droe, tacok ureuëng bacut péng péng sidroe, tacok ureuëng meuzina 30 droe, sama dengan sidroe tabandeng 30. Sidroe ureuëng bacut péng rentenir, péng koperasi, péng riba, tabandeng ngon 30 droe ureuëng meuzina. Soe brat dosa? Geupeugah lam kitab Sairus Salikin, leubeh brat dosa sidroe ureuëng pajoh péng bank, leubeh brat dosa sidroe ureuëng pajoh péng rentenir koperasi. Na ureuëng cok mak dan ayah, cok Allah. Salatullah salamullah. Beutôi. Ha, takoh-koh, 5 minit tu habéh mandum, bah. Ha. Na peuet droe ureuëng inong mak paleng sangat berperan dalam lahé Nabi. Ya, ureuëng droe. Nyang peurtama nan ureuëng nyan Aminah. Aminah neuboh makna lé ahli hikmah, bermakna aman. Makna jih peue? Ureuëng tem peugét peuramalan Nabi lagée nyan rupa, geubri aman udeb lé Allah. Lam rumoh tangga hana karu lakoe ngon peurumoh. Lam gampông masyarakat hana karu. Neukheun lé ureuëng droe, "Teungku, di kamoe sabe na khauri mulod, ubé-bé raya manok." Óh lheueh nyan Teungku kan dakwah lom, tapi sabe geutrom lom rajin lau ureuëng deh. Hana goe aman udeb, neudeungoe lé ngon khauri mulod aman udeb, pakon hana aman udeb teupeugah. Ka saboh, tingkat-tingkat. Nyang keudua, ureuëng inong paleng sangat berperan lahé Nabi bernama Asyifa. Asyifa bidan Nabi, ibu mau. Bidan langét Asiah Maryam. Makna Asyifa ubat, kesembuhan. Ureuëng tem peugét peuramalan Nabi lagée nyan rupa, geubri lé Allah puléh peunyakét. Teungku neuba ureuëng peugét khauri mulod puléh peunyakét. Di kamoe dum goe sakét dulu, goe sakét, darah mamèh, iek mamèh. Dua droe teuk taba rumoh sakét, bai péh peuet bum-bum droeneuh keunoe peunyakét buk pak geunteut mamèh. Kurab lom hana goe, neudeungoe lé pakon hana puléh neupeugah. Ngon peuringatan mulod puléh peunyakét. Ka dua. Nyang keulhèe, ureuëng inong paleng sangat berperan lahé Nabi bernama Suwaibah, lamiet Abu Lahab. Watée lahé Nabi, neupeumeurdeka Suwaibah. Suwaibah neuboh makna lé ulama hikmah, bermakna sawabun, pahala. Ureuëng tem peugét peuramalan Nabi lagée nyan rupa, geubri lé Allah pahala berlipat ganda. Nyang keupeuet, Halimatun Sa'diyah, nyoe nyang peututoe Nabi. Sa'diyah neuboh makna lé ahli hikmah bermakna keberuntungan. Peue makna jih? Ureuëng tem peugét peuramalan Nabi uroe kiamat meurumpok syafaat nibak Nabi Muhammad. Untuk meurumpok peuet macam nyoe. Ngon khauri mulod aman udeb, ngon khauri mulod puléh peunyakét, ngon khauri mulod pahala berlipat ganda, ngon khauri mulod syafaat sigohlom yaumil kiamat. Beuna peuet macam teuk, habéh nyoe ka jeuet dan sampurna meutali. Nyang peurtama, watée khauri mulod bri ikhlas, tingkat-tingkat. Na ikhlas mak. Manok nyang kiban tiep baroe. Na ukuran 7 geuh catok umpeuen nyang keunong lé. Adih. Umpeuen deh, dia catok tujoh deh. Itawar droe manok keu meuruwa, meuruwa lom han lé. Ada trok keunoe mak kan? Trok keunoe. Pajoh lé aneuk yatim lagée ikat bhai dangén. Oh, puai kita. Peulon aneuk yatim hana lagak mak. Sabab aneuk yatim nyang lagak mak, keuramé ureuëng beureumeun. Aneuk yatim mak 20 thon, badan lagée gitar Spanyol. Muka lagée Preity Zinta. Ha, pokoknya beulagak lah ureuëng, geubang-geubang hihi deh lagak ureuëng. Kan? Nyan teuka ramé ureuëng nayong. Bai jak bak ureuëng murit meunasah. Nan Abdullah. Abdullah, ka lheueh bu? Ngalom. Tamong jih. Nyan pajoh-pajoh imai puah-puah itie manok, rupa manok macam. Óh lheueh nyan bungkôh dua boh. Abdullah, nyoe puwoe keu mak dua boh bungkôh beuh. Nyan peugah eunteuk ata Bang Leman dibintah aju. Kana lagak mak ai. Tapi meunyo aneuk yatim lagak mak, hana peureumeun-peureumeun. Ijeuet oleh pajoh lu jana, watée ka abéh mandum. Nan Ismail, nan laén bak lagak mak. Eh! Tamong! Ban trok keunan tinggai kunci Inggris. Tahai takue cakée nyan. Padahai aneuk yatim nyoe keuh buah até Rasulullah. Han sempurna perayaan Maulud bila hana santuni aneuk yatim. Nah, tu. Maka nyang beurhak pajoh bu khauri mulod lé buah aneuk yatim. Kon tokoh. Kon tokoh-tokoh. Nyang pajoh khauri mulod phon aneuk yatim. Maka neusantuni aneuk yatim, hana teulat barangkajan mantong cit mak. Neujok seudeukah 5 ribèe keu aneuk yatim. Óh lheueh nyan neugeusuk ulèe. Hikmah jih nan teupeue, nyan neupeubuet singoh, ka hana bunoe singoh. Hikmah jih nan teupeue. Neujok seudeukah keu aneuk yatim 5 ribèe ataupun khauri bu, peue nyang na mudah. Neugeusuk ulèe. Hikmah jih, amphon desya droeneuh mak. Seujumlah ôk nyang na bak ulèe aneuk yatim. Maka neujok barangkapeue, neumeuseudeukah, neupiléh aneuk yatim nyang na ôk. Man teungku aneuk yatim botak, bèk tabi sapeue. Ai kana jih ada botak-botak, kana ôk meugeureueng-geureueng. Ka lé. Nah, maka singkat haba tapeugah, ngon khanduri mulod, mangat meurumpok beumacam, beuikhlas ka saboh. Nyang keudua, lhèe peuet boh. Ngon khanduri mulod, bèk na buet maksiet. Alhamdulillah, malam nyoe hana bak dayah. Biasa na daerah kamoe. Khanduri mulod geusapat konser. Ji konser-konser bak lapangan, bèk peuduek ngon dakwah. Trok keunoe eu artis. Nyan maksiet nyan. Trok keunoe meulagu, iték na, manok na, kaméng na, keubeue na, leumo na. Ubena dalam geureupoh bèk pih jih mandum. Nyan peugah maksiet lam khanduri mulod. Han meurumpok peuet macam aman, udép, puléh, peunyakét, pahala, syafaat, han meurumpok. Engkah, ka dua, dua boh teuk. Nyang keulhèe, watèe khanduri mulod bèk na lalè wajéb. Nyoe kan neujak dakwah, nyang hana seumayang, neuwöng seumayang. Panitia meunan jih, di lhèe panggong, lhèe nyoe lhèe jih. Nyan teuk hai seumayang Isya lé, teungoh that nyoe, teungoh mantong, teungoh that. Jaga poh 2 uroe. Nyan khanduri mulod hak, pahala, hikmah tan. Nyoe bak dayah biasa na. Nyoe lam gampông tu. Ha, mulod-mulod jih seumayang tan jih. Ha, keumpat, ngon khanduri mulod bèk lalè wajéb. Nyang keupeuet, nyang teurakhir. Watèe neupeugah khanduri mulod, bèk na péng hareuem. Man teungku, péng bank jeuet tacok khanduri mulod. Ka teupeue nyan WC nyang ka watèe putra na lam WC. Man teungku péng koperasi teungku. Teungku, lôn hana kucok péng koperasi teungku, teuma itamong awaknyan keunoe. Ilôn meuturi ngon awaknyan. Ilakèe KTP lôn gai. Keu jaminan mantong, nyang cok ureueng sampéng rumoh lôn teungku, ilôn hana kucok. Na roh lôn teungku, ureueng pajoh péng riba hareuem nyan, ha, masih. Teungku, lôn hana kucok péng hareuem nyan teungku. Itanyong bak lôn, rumoh Pak Pulan pat, keuneuk ajok péng 2 juta. Keunoe koperasi, Honda Revo nyan. Neukheun lé droeneuh mak. Jak aju teupat, uet uneuen rumoh mirah nyan nyang cok péng koperasi. Na roh lôn teungku, ha, masih. Teungku, lôn hana kucok, ipeugah jak lôn siat. Hana Honda jih, ipeuék droe likot Honda lôn siat. Ubak bantu cok péng koperasi, lôn kucok tan. Kuduek ateueh Honda kupreh jih. Na roh lôn teungku, ha, masih. Empat. Man dosa nyoe? Geupeugah lam kitab Siyarus Salikin, apabila tacok ureueng pajoh péng koperasi sidroe, atau tacok ureueng pajoh péng bank sidroe, tacok ureueng meuzina 30 droe, sama dengan sidroe tabandeng 30. Sidroe ureueng pajoh péng rentenir, péng koperasi, péng riba, tabandeng ngon 30 droe ureueng meuzina. Soe brat dosa? Geupeugah lam kitab Siyarus Salikin, leubeh brat dosa sidroe ureueng pajoh péng bank, leubeh brat dosa sidroe ureueng pajoh péng rentenir koperasi. Na ureueng cok mak dan ayah, cok Allah. Teungku, kamoe hana meucok, Teungku. Teuma kan, watèe khanduri mulod, Teungku, trok awak nyoe teuh, toke leupie. Kan toke leupie? Toke sabu-sabu. Ya, jok leumo saboh, jeuet meucok, Teungku, leumo nyan khanduri mulod. Kamoe meuneuk tanyong bak droeneuh. Meunoe neujaweueb, nyoe péng leupie. Toke, Pak, kamoe meulakèe meu'ah. Droeneuh leumo leupie neujok kamoe. Di kamoe hana meutueng pakon. Gas LPG 3 kilo meusiké. Hék that meugub panitia, leumo leupie hék teumasak-masak. Kamoe peureulèe leumo su'um nyang bagaih masak. Leumo droe nyang leupie neujok, ka kamoe peuleueh kajak meurot nyoe. Nampak mak? Bèk nyoe, bèk jok leumo sampai toke leupie. Hana peue-peue apa. Adak neuba ukeue 5 kilo, hampir leumo sakoe. Nampak mak? Mak beutôi ayah beutôi berbahagia. Tameulakèe bak Allah, peurayaan mulod tanyoe malam nyoe beugeubri lé Allah peuet macam nyoe. Aman udép, puléh peunyakét, pahala berlipat ganda, syafaat singoh di yaumil qiyamah. Dan tameulakèe bak Allah nyang keudua, tanyoe beuteumasok umat Nabi Muhammad nyang beutôi-beutôi. Beukreueh ngon ureueng kafé, beuna gaséh sayang sesama ureueng Islam, beuna seumbahyang, óh lheueh nyan beuna lé geutanyoe galak bak buet nyang neugalak lé Allah, dan tameulakèe bak Allah, uroe kiamat beugeupeudeuh tanyoe beumeukilat-kilat di muka blang padang mahsyar, walau ramé that ureueng. Jinoe mak meutuwah tagrak jaroe tameudoa bak Allah. Nyang kira-kira hanjeuet keunong doa, meukhot-khot ka jeuet nyawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, ampunkanlah dosa kamoe, ampunkanlah dosa gurée kamoe, ya Allah, nyang ka teulah susah payah neubi iéleumé agama keupada kamoe dan keupada aneuëk-aneuëk kamoe bandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neulindong keu abi kamoe pimpinan dayah nyoe, ya Allah, neubi beupanyang umu droeneuh nyan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuampon dosa keudua ureuëng syik kamoe nyang ka teulah susah payah bak neupeurayeuk kamoe, hingga kamoe, ya Allah, deuh meukalon donya meuturi Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ureuëng syik kamoe, ya Allah, nyang ka leubeh awai neuwoe bak Droeneuh, ya Allah, neubi beupeungoh kubu lampu buhu sampoe akhé masa. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ureuëng gampông kamoe nyoe binta nyoe, ya Allah, beusabe-sabe dalam geuhadiri majlis taklim tieb-tieb diadakan majlis taklim, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ureuëng gampông kamoe nyoe, ya Allah, beusabe-sabe geutem seumbahyang beurjamaah siuroe simalam limong boh watée di masjid atawa di meunasah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ureuëng gampông kamoe nyoe, ya Allah, bék rôh geupuwoe keupada aneuëk dan peurumoh dipada raseuki nyang hareuem, ya Allah. Beugeupuwoe keupada aneuëk dan peurumoh dipada raseuki nyang halalan thayyibah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi keu kamoe peumimpin nyang adé, bék neubi keu kamoe peumimpin nyang zalim. Kaseb dan keu kamoe rasa ubé nyang ka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeujiôh bala bak gampông kamoe nyoe, neupeujiôh bala bak dayah kamoe nyoe, ya Allah. Bala angén, bala geumpa, bala virus corona, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والصلاة والسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Hanya na kheueh dapat lôn sampaikan, mudah-mudahan peue lôn sampaikan bunoe bermanfaat kepada geutanyoe bandum dan beugeubri keu hikmah nyoe lé Allah kepada geutanyoe. Teukeudi ka salah basa lôn tuan teupeh peurasaan, lôn tuan lakée meu'ah, beurét that meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.